Bokor leng. Kot phale jaise dikhise? Hello family members, sobke good morning. Etia morning karne moi ko ase, ekdam pujor te uthi na aji la video karne moi eneka ahi na ase. To aji la video tu etu guta khan na, etu tek khan pra benso, with the help of benso kina kati na spool khan banai, etu la opor te video update kuribole ahi na ase. Channel te notun ase koile morom pra subscribe kuri dibi, aru etu la process tu kina kate apni khan bi bhal pra sai lobi koina. Etu tu etia round guta te ase, to ghas tu tek ghas thakise hoile bi ekdam raw ase etia, to apni khan bi sai thakibi, etia banai na jabo usko. Bokor leng. Kot phale jaise dikhise? Etia chisel pra na, batali pra olop phelai dibo. 6:30. To iman tak tu katise, ki nisna dikhi jo. Etia sabi finishing tu kene kuribo koina. Age te kati thaka tu bench pra iman tak katibo parise. Etu sabi. So, etia batali khan pra na, etu bhitor la khan tu batali philai dibo, paper maribo, rong maribo, ene kuri na apni khan osor te ena loi anibo. To bench pra kiman bi sosta pra katise sabi apni khan bi. Etu karne apni khan bench banabo gole, description te bench bana laga link khan tu moi eneka update kuri dibo. Tate description te thali dibo, apni khan bi sai thakibi koina. Kiman sai na ase apni khan ke etu kotha bi janai di ase. To half tu moi batali pra khundi na ase etia. Aru bi khundibole ase. To etu jaga tu batali pra khundibo. Etu na file olop tu shape banabole lage na, shape banabole ene olop file tu mari lobo lage. Etia etu jai na bana piche te paper bi aram para mari paribo de, sabi. Iman tak tu moi ena banai na ase. To paper mara tu apni khan ke dikha nai. Kile koile paper marise koile camera lens khan bishi thunga para ena letera kura para paper mara tu lua nai. Paper tu etu para bi mare, etu sabi. Etu bitor khan tu etu para marise aru bahar khan tu etu para maribo pare na. Etu apni khan ke bi mara na dikhai le bi eneka mare. Etu khan para mare. Hat para bi maribo pare na. Etu laga apni khan ke dikhai dia ase. Etia olop painting maribo. Painting tu moi eneka half half he maribo. Kile koile etu bitor te painting marise koile ama khan bhat ke sabji ke mara time te tai gorom hoi kena aste aste ene etu aman kha lua ke giri jai aru sapha hoi jai. Etu para moi half te iman khali handle ke painting maribo aru painting mara ke bi apni khan sai thakibi. Etu chinda tu kila chinda ase koile eneka hanging thakibo ketiaba nathura time te aru etu duita ke bi eneka chinda kurise aru etu chinda kura tu drill machine para apni khan ena chinda kuribo. Etu etia painting maribo, etu sai thakibo. Etia koa nishina khali etu half half te moi painting mari dibo, painting mari na sukabole ase etia. Sabi. Half kile marise koile, etu sob marise koile, niche te bi marise koile tu, age te koa nishina na. Sabole he sundur hua ase, etu color khan tu gorom ke lagai thakise koile olop olop melting hoi na na, aru olai jai kena giri jai thake. Etu para chemical logote mix nakuribo koina eneka kura la ase. Etu ekta wala tu etu ase. Etu. Rati hua para video sapha bi nohobo pare, hoile bi age la tu moi apni khan ke etu ase finishing kura piche te etu eneka hoise. Etu tu bhat karne bishi bhal hobo de, bhat ulabo karne na, eneka na. Aro etu tu sabji karne, etu sabi, color bi moi ena mari na ase. Aro etu khan tu frock khan thakise de, sob etu curve kene kate sabi etu. Etu sob tu benso la kam ase etu. Benso para katibo pare na. Etu khan sabi sob khuri la ase de etu. Alag eku la nai nohoi etu. To sai thakibi, eneka la video khan loi na ani thakibo. Benso para kiman kam kore na. Benso tu kiman helpful ase amar karne na. Kiman modot kore. Etu benso na, benso para aman ke kiman sosta kam kore, etu upor te moi update kuri thakibo. To apni khan bi sai thakibi, aro last finishing tu etu ase de koina, etu ase de koina apni khan ke etu last video na, etu rati ase, video clear nahobo pare, hoile bi sai sabi koina etu. Iman te end up kuri dibo aji la video tu.